full episode, Ilocano Love Storya. Kasta unay kigtod ka nakakita kanya, Kangkel. Saan kayo nagputing kanya at saan nagnalalaya? Si Bibiaga. Managsaka na kapakaampo. Si bibiyag ka, Froilan. Nasukin nga inom abulan ti na palabas. Manipod na ipadamag ang naarnab na tinaglugaram abarko. Kat kaputaawan damag ko idinkan ka. Impagarop ko abay saka kalagiti mapukpukaw at tripulante. Dito lugar tayo tinagtarusak. Tawan sa bali asang bayak, Kangkel. Nakarumat nga may lagiti kasinsin dahi di tatag mo. Inagumda, titawid na, ang nagdiswan ti balaya. Makamulangan niya po Diyos, Kangkel. Sana dahi asang kabasit adagat ipakaisaksak maka. Nakarungag paiso na si Abansyo. Makabaal na iti talong anak na, ang lalaki. Engam, nataymaltan ti may sa kadakwada. Kasta nasa bali man kiti ti malagip ko. Kumusta mo tintipyag dito, Kangkel? Ay, nasaya at bayad ba? Uray, panagkalap ti panagbiag dito parola. Saan kami matamanlangan ang mga adon ti limang ayan ti panagbiag na. Nakita mo nga ta, dakkelan, nakiti babalay dito. Naglaw ko nga ron. Ay, ado nga ba ti nakaabraw? Nay, napasayat mo tinti siwal. Kung saan nakas ide amalayos, dagiti lugar tayo dito Ay, agyaman kami na unay Dakkala tulong, ti lima abilog, kan ti may sa dakkala bangka, apagkalap. Oren, no, saan mo't lang agraira, dagiti illegal fishing ako nada dito, Kangkel. Ay, nabayagan na nakabalaw, kalagiti, baka ito na din Ay, ang mga no, kaya't mo ti aginala. Labandog kalaki di anak biyahe balog. Sige man nga rin, Kangkel. Ay, lang paglaki ilayin, ta dinalusak ti kwardaw mo. Oray, impapang ko anataygan, ay kanayon ko atal-talos Mang Benson, Kunaknusan ko na mauray alukadam dere daw. Ipagkaskasiram. Talaga asa na nagbiddo tinakamak adito'y kangagnanad. kuha, Papay, asan ka nagpakada kaniyak? pasensya kayo lakuman. Manipod, nagikatak iti nagtrabaho nga ay klinik. Nagbalin anak kiro ti biyag ko. Nembag iti, nakastrak kun iti trabaho. Saan nagkadiapastrikan? Dumanon kayo, Mang Benson. Ay, kunak no, mailamangak na ito alalaki. Dakkel sa iti sweldo iti pagtrabrabaham. Takabalam ti agapang iti sigbukal abalay. Basit mo't lang da iti abalay, Mang Benson. May sa ti kwarto na. Naimbagta da division iti, nagbaetan iti salas kang kusina. Ada iti likod ti paglabaan. Apay, adito'y tinagkasiraan. Nakurapay lang ti panagbiag dagiti tao ditoy. Ado ti napintas a pagkasiraan ngam, daytoy lati kinabaulak. Si kantumot ngamin. Pimanaw ka di nagpakada. Natulungan ka kuma. Agatan niya nga rin ti trabaho mita. Nakastra ka nagtrabaho iti restaurant. Ay kunak man no sing marong karlaang day jay alalaki ken ka asyang. Makipag-nald samutten ken ka. Ulilan, kalagiti na dakil na ni Froilan. Inagumanda, tinagada. Iswa, makipagnaid kanya ako Nagmaybaysak baten gagbiblag. Kabsat ko, day dinanag na. Ay, anya nga raw ti trabaho na. Di mo ibaga at tumulong agkalap. Ay, kapilitan na. Alusan na apetra. Naikat kami ni ti trabaho na di Manila. Ay, naluko nga ta. Ay, anya ka no ti basol na ya. Ang mga nusaan nga agbayag kat madah magtayong tulangan nga dahan natakawan dito'y lugar tayaw. Ay, anya ka na ya. Nasingpart ni Froilan. Eh, saan kumadakas si pampanunuta may panggap king kwada? Dakan aya Petra.
dito'y sangot ti waiting seat. Nakadadaalan tinagluga na ka-tricycle. Ay, nasip nga tan. Gamkura ni Uncle Asyo. Ngawan ti rumpang nga pagput nga. Nga oray marabyanak nga agawit. Na nasingpot na kiti tao dito eh. Ito papahay nagturong dito ya. Adak diti waiting shed nga agur-uray iti paglugana. Uray tawan pa'y alas 6. Para rabin sa trabaho dito ya babae. Sige nga, Rodan. Ha? Ni, nakikot ka sa mata nakakita kanyak, miss. Nasipngat ngamin. Sa napugutak. Asya kayo ni Froilan. Isyak ni muna. Manang Froilan. Naimbag man. Saan yung imbag amit may papankanyak, Uncle? Ay, dalabel na dyan, Petra. Lalay nga magpadakas. Nga, saan mo't adakas ang mamon na noan niya ti trabaho? Nasaysaya ati pa nakamuda. May saklang nga mangalap kata kayo, Uncle. Ay, niya gamit ti planom aya, Froilan. Diyak pa'y madesisyonan. Lukano nga agsubliak iti barko, Uncle. Kasapulak siguro ta ginanapay laan. Pagpampanunutak. Adumat gatan ti ornog mo. Ay, mabalin mo tag negosyo. No, atan tumapanunot ka ni Kusyo. Kasta teramidak. Awan nga, Uncle. Nadadaulan ti tricycle na nagluganak. At adanam amo ka babae. Balasang pa siguro. Tati patapatak agtawon na tinasaro ka do pulo. Napintas. At idog tibok na. Kalalaingan ti pamagina. Ay, nay. Kasla saan ko nga mabulay ta babae Ay, mga nung kaskasera lang. Nalabit ka kasta, Uncle. Apay gamin asaan ka ang gumatang itilugan mo? Ay, da kayo man ngamin, Uncle. Papayasan kayo gimatang hitilugan nyo. Ay, lagyak mo na mo tiyag maliho ba? No? Susuruan kayo, ha? Gumatang hitilugan. Ngayon pagparangag, ada kayo takin ko pa. Sunod nga, Dan. Manmanon di tao, dito tersena. Nasingpit sakit ya talaga da kiti tao dito ya. Ha? Di babae. Kaslay so tinamamo kiti waiting city tiya. Malagkon. Muna timbaga na anakan. Kasla day jay mo ta babay, tikit-kitaan. Ha? Saan nakadingam amaw? Siyak ni Nanam Apitra. Agkaruba kami kiniasyaw ng Uncle Mau. Kasta gayam. Kaslay talagang makita kayo, Nana. Maragsakan na ka makamamo kada kayo. Kawanan ni muna tinagtaktiran na itay. Kaslada nakakalaatan Froilan. Ni muna ka dito sapsapulan. Amuyo ni muna? Agkas kasera iti basita balay. Yakman amunoan niya ti trabaho na ta. Sumipingat mait arumrumwar. Amangan no, may sakit di kadagiti mabaybayadan a babae. Anya? Naminsan kat nakita nga da nang itulnog kenkwana ang nakakutsay. Amangan no, sugar daddy na. Kat iso timang baybayad iti kasera na. Anya? Naimbag ta nauray kumutlang tisungbat mo. Kagap-gapo kiti pagkasiraam nga masan ka na dalon. Nakaruarag siguro itayan. Adda ako niti trabaho. Anya ka diya talaga ti trabahom. Imbagak matan iti sinarungkaran dak iti pagkasiraak, Mang Benson, agtrab-trabaho ak iti restaurant. No anya laditan ti mas trikam. Nga maapaya para rabi. At ato nga minti customer iti rabi Mabitlan. Anya ti trabahom. Di mo ibaga anay tlap ti pagtrabaho. Talaga mayat ti panagpabaknang mo asyaw. Gimatang kamatayin itilugan mo. Ibo na. Hindi pa ila aplano ti gumatang itilugan ko, Petra. Kaputaan na ti Froilan amang sursuro kanya kag baleho. Gimatang ako na. Kaslamot din nakabakbak ng kaunay.
Pagbali na driver, tiganggan na akaanakam. Wino, mabit lang. Sikan sama, tinalimod nga adda aramid na nga illegal, apa nagkalak. Lima abilog, kirmay sa anak kalabang ka, ang pagkalap ti kukwak. Awan ti may kaliwas nga raramidag. Sindakan aya. Amo tayo pa'y nga raw. Aging kayta, mas dawak, no kasano kinabailan, tigimatang itidak kalabang ka, pangkalap. Sindakan aya, makamu ka. No, niya ti kayat mo panunutan. Dagan ba si taggrocery? Kat sigun iti nagdamag. At dati pagkasirani muna iti may katlo balay. Maburbur dyan kiti di babae. Ni muna. Nabigbig nagsakit di kagagsarimatan. Manong Froilan, Ay, malasin na gaya muna. agra na tayo gahim dito grosarya. Umayak ko magumatang karigiti ka sa pulag. Rabi ngamin una yan no, makasangputak. Kinapudno na, inranta ka talaga ti nanguraking ka dito. Ha? Ni, tapay. Bisan ka nagpanunot iti dakas. Nabit ta pa'y nagamam mo. At ang mga numaklaat ka. Napasyarin ka iti pagkasiraam. Ako ang dakas sa panggap ko king ka. Nadagdakas man ti panunutan ni Nana Petra. Numaamon na asyak takin ko kay ti ginatang taalogan ng kal. Masalutsod ko man. Agraira ka diti illegal fishing diti lugar tayo? Ay, nabayagan na tiyempo na itay day. Hindi malaylayos pa na ito yung lugar may. Maatap, anang hato a tao, nga asidag iti sigod a mayor, ti akin arame iti may kaniwas a panagkalap iti. Nempagta na panunod na kitag tuturay ti nagparami diti siwol. Ewan gayam, nagkapom ka de. Nasa pa ka rin mo, kanya dahil ta abitbit mo Sang kabasit na masapsakol dito balay, Uncle. Awa ngayon madagayang basit ag grocery iti asidag ti pagkasirani mo na. Ay, dahil ta, ti pagkunaam nga uray, asidag ti baybay dito yung parola. Ay, lalurasan. Ay, kahit, naranam ka din mo na, ha? Awan, Uncle. Ngayon, apagbit lang ti panagsarita mi. Ewan, malagip ko na akong ko na mamona. Apaw, lapintas. Ano, ti agkurso na naging kuwala. Saan damat ang may turot na pasyaran? Kurso na nam ka ni Amaraw. Ay, pinasyar mo kumapaya. Iti pagkasiraan na. Saan kami pa yun ang agamam mo? Ang mga numaklat no pasyara ka dago si Jibalayda, Uncle. Natalag ka ba, Froilan? Saan adakas ang mga asawa kan? Taptuan na pakay gawidam alumugan manan iti barkaw. Kapot ta kinitaw mo kanya. Ngiti dahi ti apanganan ka na si dagiti baybay ti pagsaritan ta. Pinatgan ka. Naulimag namin dito Nang runa tayo man ti tawi ti kasto nga oras. Saan mo ka di akayat? Tapasyarin ka iti pagkasirahan? Manong, mawatan da ko Jacket, pagsasaritaan data dagiti tao. Papay ngamin nga kaskasira ka. Ubi nga kay di natay dagiti dadakal ko. Sana tayo ni Lola anang padakal kanya. Idi lang naitabunan amamuak. Naisalda na ti Loti nakapatakberan ti basit abalay mi. Agpatatagayam nga ulilan kadagiti dadakal na. Kasking ka. Awan mo't bukod ko adaga. Isa makipagnanaidak lang iti lakay ni uncle ko. Niya maasyong. Ananusak ti tumapog iti tao. No, agkalap. Kasla awan ti lang iti mangalap. Ikiti baybay iti lugar mi di. Ubingak pa iti sumursurot akon kadatatang ngagkalap. Nakapanaw kayon, Mang Binson. Anya ter aramidan nyo dito kwartong. Mun, nagbanglokan. Talaga napintas ka. Ad-adda apag mauyungan na. Kasla mga alon, panagkita ni Mang Binson kanyak.
Kasanon na pagaramidan na itidakas. Oh, apay nga agbimasag ka. Ang nervyos ka sa. Ay, pangasyo. Rumor kayo dito kwarto. Tagsukatak biit. Talaga kayo mabasit na ti pagkasiram. Sana ka narigad na kasarusarida. Mabalin ayakar ka tinapimpinta sa pagkasiraan. Kan sana nanaskan ngagtrabaho ka. Ulitak tagpakpakasi kada kayo. Rumor kayo kuman. San kan ngaging kuna? Awan may pagpanakil mo kaniya. Amog na niya ti trabaho. Nakasagana ka mga langon keng ka. Kan saan ka makapagkatitan yaman na kayat ko nga ramidan keng ka. Nagyaman na, iti pa nang ipalubos mo apasyarin ka diti pagkasiraan mo na. Nailat, ngam nadalimana. Manong Froilan. Makasangsahan ka matay. Ada, kidaw kada kayo. Agpakpakasya. Daytoy ko man timawdi pa ng pasyaryo kanya. Ne, tao ka pa eh. Noan niya man tipang panggapam kanyak manong Froilan. Di mo ko man patuluyan. Nasinaw ti panggap ko king ka muna. Nabiit na pa yan agamam mo. Ibaw-ing mula ang timatang mo iti sa bali. Ngamin, narugita ka babae. Sa anak amay kari tinasinaw a panagayat mo. Anya ti kahit mga asawan ni ti data. Saan ka kumanyag sa lutsot pay, manong Froilan? Basta, lipatan mo na anyaman ti panggap mo. No anyaman ti marikrik ng kanya. Kat daytoy ko man ti maudi a panagkita ta. Dahil tatisan ko ang maaramid. Panagliknak. Agayatak king ka muna. Panagriklam na ang dayta. Pangasim. Patgam ko matikid daw ko. Saan ang may kanatad? Asamrag kay tibiyak ko. Diyak kaya may ramraman ka. Saan ko akayat ang makita ngagsangit ka muna? Saan ka amasyan kanyak, manong Froilan? Ngamin ka ba ulak dayto eh? Dahil titipan niya. Punasang tilam. Agyaman na. Pangasim. Pumanaw ka kuman. Amo. Masapol nga ba may isa ka? Pumanawak. Ngam saan ko maaday titimodi. Luktam ko matipuson. Tapno makastrekak. Itibiyag mo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Amok anasingpit ka, manong Froilan. Nga may sabid do't di panagam amuta. No ba'y kabailan ka ngayatan. Sana rumboy nga dumtagkay tibiyak ko. Iso nga, ikarigatak alapdan da ito yarit na. Kaya amay ramraman ka, Froilan. Kitsapay ko man. Tamaamiris mo asaan asyak ti babae amay kari para kita. Maburbur-tiya anak ka talaga kini mo na. Asino ka diya talaga? Kinanya ti trabaho na. Yakon dinamag data, taang mga nod at da mapasakita. Ano man niya dito ay marikliknak. Ita lang makariknak iti kastoy. Nay, kasla na ulag, di pampanunutan pa, Froilan. Nagapom ka, Nay, ha? Pinashare ko ni muna iti pagkasiraan na, Uncle. Saan ka di nagpasyal kayo, iti-igid ti baybay? Saan ko pa'y anaasit gan ni muna? Hingam adaw ti agkuna anapintas kalaw. Awan ti takas na, Froilan. Panawan mo't ngagpaisaw? Ngam sana pa'y nagdaton king kuana, Uncle. Sana na kahit ang maulit pa ng pasyal ko king kuana. Anya? Dahil tatisan ko ang maawatan.
Apian kabaybayag ka sumungbat. Ibagakkan ka mo na. Saan nakamaliklikan? Nakaturugag. Ang imbimangon akon, tamasapon nga agsagana ako na sumbrag iti trabaho. Sukunan ka iti pagkasiraan. Ang mga nasanak no nabadanon iti pagkasiraan. Agad na yung aminan ti pagkasiraan. Sige, urayin to nagawid ka na sukunan ka. Parbangon to na makaawit ha. Ulitit ka di manen, Mona? Sige, awagan kan to. Day taman ti kunak. Nakaawid din dagiti katrabahuak, Mang Benson. Nagnagnaklatin nga may ditoy. Dito'y nagtulagan ta pang sukunam kanya. Apay asaan nagpayla nga inuray iti sangot ti club a pagtrabaho am. Makaturturog ako na. Pagandaran ko man tilugan mo. Oh, saan mo pa'y asinong batan ti saludsod ko? Talaga ka di nga iti night club ti pagtrabaho am. Apay ka di, saan ka mamati kanyak? Saan ka di anababati pa ng kitam kanyak? Lupod na ti bagbagam, di sumurot ka kanyag. Papanta iti hotel. Saan ko mangita? Nabandugak. Saan ko nakabailan pa? Talaga makaturturog akon. Diyos ko, ilikliktak kamay ni Daga sa pangkap ni Mang Benson. Impambar ko lang nga makaturturog ak. Tapno maliklikak ni Mang Benson. Ay, naimbagtasan na nga impilit ti sumrag iti pagkasiraan. Hanggang mabisina ka. Ay, awan mo't gayam kape. Masadutang agluto iti pamigat ko. Kasla malasin ko da iti bakit ngagtaktak dari iti samo ti mini grocery ah. Naimbaga bigat mo, balasan ko. Kastamot ka da kayo, nana. Ay, makikita nak nga tanong ko anya. Ay, siyak ni nanam apitra. Ay, ar-armon na ka sa ni Froilan. Naminsan lang nga pinasyar nak, nana. Ngam, ti pa nang pasyar na ka. Adda kaya't nasa winday ta. Pagan anong kumamo ngay. Mamirmiraw tayo day. May dito'y lugar tayo. Tumulong ka nila kay Asyo nga ulitin na nga agkalap. Ay, kastagayam. Ay, mabitlaan. Intayin na ko magumatag iti pandesal iti panaderya iti asidig ti pagkasiraam. Nakita nga danang hitulnogin ka balasan ka. Kuana na. Dayjay ka dayti. Mangib kabkabalaykin ka balasan ka. Sige na ha. Naibusanak namin iti kape. Naimbagta na sa pa nga. Agluklukat da ito yung grocerya. Sige, panawan kayo, pay. Labid mo tayo siya, bakat. Nagturad anak sao iti maipanggap kanya. Saan kami matngagam ampo? Ne, apa yan na kami sugsug at Petra. Binigbigat mo sama tila kay Apa Anya, magdata kung kunamasyaw. Sa anak nga papira. Masurunak lang iti dayjay a babae. Kasarsaritak pa ilang pinanawan na kiday. Nay, nakayong magkanti kasarsarita ni Uncle na napitra. Ay, Uncle, kunak no, nakadaanon kayo di igit hibaybay. Di mo't mapang kayo agayo maitikat. Sumaruno ako makada kayo kahit. Papanak kumapay laang, nasabat ko ni Petra. Ay, wan gayang Petra. Sino a babae ti kong kunap? Ni muna. Dayjay ngay ar-armon ni Froilan. Ay, saan ka na makapagulbod kanya, Froilan? Nakita ka anang pasyar ka ni muna iti pagkasiraan na. Among ka day. Nakita itay agsaba nga intulod ti nakakutsay. Nakagura pa'y ni muna itay dinamag ka. No, asino day jay, nangitulod kan kwa na. Dinamag ko pa,
No, dayay, ti, mangikagkabalay ko na. Ay, madimat kami. Dahil asalunsod mo kay Guana. Ang mga naman no, kapag yan na dahil si Kamag. Ha? No, kapag yan na dayay, apay ay, nagsapa ngayon tulod na. Abagan no, sumulang day di nakita ka napaniti, nagkasirada. Ay, nagbayag. Mukpay no, niya, tinapasamak, ha? Ay, Nana Petra. Saan ka nga ublagan, Froilan? Agam, babay, kaya mo ti kasi klase ti babae, ha? Ay, agsasalita kayo man, kini Froilan. Hali, dahil nako ni ti igid ti baybay. Napudot tula una yan, nagayuma. Ano nga minan, ti dadaal, nagit ikat, pangkalap. Sige, kada tabukaw, so mapanakaw. Sa bagay, no pagtatakunam na di a babae, Froilan, ay, agbagay kayaw. Mamirmiraot ka si mangbay mo dito'y lugar tayaw. Ha? Hindi. Lalaing ka matgayam nga agayuma, Froilan. Adoon ti natarimaan mo adadaan day ta sigay. Ubi nga pa'y di tultulungag na di tatang nagtariman kadagiti madadaal asigay. Nay, dadakkel sakit nga ikantikimpot dito anggal. Well, talaga adadakkel nga ikan. Nawadwan manan ti nakalapan day di raba eh. Isumod lagay man dadakkel dagiti ikan na nakita kiti ref. No, sa anak la ko maasumurot at umapog iti tawin ton raba eh. Mangitulot ako maitipulutan sa kaanakan. Ay, sumurot ka na kayo anggal. Sigurado ka nga umay katumulong ang kala? Ay na angkel, ingka kaubingak tinagkalap. Kani di damog taglugan iti barko. Fisherman, ti umuna at trabaho. Ay lalinak ba't day ti baybay. Parang saan nga agdawalin ton raba eh. Nukas ti nalinak ti baybay angkel. Nawadwad ti makalapan. Oh, nalpas kong dito asigay. Tulungan kayo matamang tarimaan dita. Sagkay sa tayo ti bilogin ton rabi. Tumulong ton dagiti daduma iti dakkelabang ka pagkalap. Tandanin mapasar ko matla amin na napag-inuman. Gamasaan ko ang nakita ni Mona. Yak dinamag no anya tinagan ti club apag trab-trabahuan pakayat ko kumasorpresaan. Ay, ibusak la ito in order ko nga arak. Umakarak tumanan iti sa bali apag-inuman. Wano, lukluk ko nak day jay ababae. Apay nga nawagan nakman, Benson. Karuruar ko manan iti may sa pag-iinuman. Gapsaan ka matlang na makita? Huh? Tagado ang nagdamagak. Saan da ka kanumat nga amam mo? Talaga sandak nga amam mo. Ngamin, saan atipud no anagan mi ti us-usaran mi? Ipakitak pa iti ladawan mo. No napuskul ti make-up kan lipstick ko. Sa agkolorete akpay. Talaga sanda ko naman. Sa dino ka diti, ayan mo, tao. Danunan ka dita. Ladingitan. Sana kasimrap kita. Madmading amin ti bati. Nagligsay kaya man tibulan. Nalabasan natin nga trabi. Basit pa tinaklapak. Man, tinaisagod iti sigay ko. Awan mo't na baningita. Lakit ko man ang tinaistorya. Ipakagpit sa may pangkat kini mo na. Pudno nga ta, dagating pagkana. Nakababay mo't na pagtamakot ni mo na. May panggapit iday taapanan. Masigurado. Masaya ko tirik na. Froilan! Ano ka din, tinakalapam? Oh, yung kalasyo. Gagawudan na tibilog na masasakit kayo. Basit pa yung arod, Angkal! Agpanda ta!
Siyak mo ti malas, Angkal. Saan tala anatsambaan ti pangan dagiti ikal. Adumatan dagiti kadwatang ang kalap. Dahil sa ti dakkalabang ka, Angkal. Dumanon tayo iti anda. Dating ka apaset ti taon na jayan. Alusang talagan ditoy. Parang maranaan ta ti pangan dagiti ikan intun madamdama. Uwan, Angkal. Makaturo kat mo. Kapi ako ilaan. Labasin natin na trabi. Enton agparangan titak ka na bitwen. Sumangkatalton. Saan nabalin ang baset ti makalapan ta, Froilan? Uwan, Angkal. Oh. Oh, itayak kailangan tok-tok-tok. Diyak lang maurayan ni Mona ang malilukat iti rito. Imposible asaan ang makaraing. Mona! Luktam diri daw! Mona! Ay! Awan ti tao dita! May sa basit ka nakag... Pakutong apakat tinakamati diri tinuangan. Si Kansa, ti nangitulod ko ni Muna. Iti nabinsan ngagsapa. Hehe, malasin ko katilugan mo. Ay, awan ni Muna. Nakita ka rin mo ritay. Lapanan na ka no? Day, dati saan ko nga mo. Saan ko mo ta nakasarita? Agyaman naklagan. Awagak man tadamagak no sa dino ti ayan. Ay, kapsa. Anya ka di tinagan mo? Siyak ni Benson. Nobyak ni Mona. Manakib yang kamat abakit. Nasapa ka nakariing. Iso na panunot ko ti agpag na dito igid ti baybay. Jack namnamahan na makita ka. Napalabas kay tay, nagturong dito iti baybay. Iso sinurot ka. Agyaman na, saan nakaliniklikan? Manong Froilan, kaaro ba yung gayam ni Nana Petra? Nalapit. Ada na istorya na ken ka may panggap kanya. Kinapuno na sana ka mamati ka dagiti na ibagana. Nasinaw ka o babae iti panagkita. Nasaysaya at no adaywan naklangan. Saan kun nga ulitin nga ibaga, tiga po na. Ay nasayaan na nakapagsarita kayon kini Mona. Kat iso mismo tinangibagaking ka may panggap ka dagiti na istorya ni Petra. Kasla sana pa lang mamadihan ka. Inusinti tilangan ni Mona. Kaslasan na akabaalan nga ramitin ti kasya. Nadlaw ko kit di. An naliday tilangana. Kaslad na nadagsa na problema na. Lukas pagarigan. Maluktala masisikarutan ang babae ni Mona. Ituloy mo kalipay nga ayatan. Angkan, Dakla kaya hindi, apakaibabay na lukas pagarigan. kinapuno na angkal. Saan ko ang masinuno ko? Dahito'y amarikrik na para kinkwana. Saan ka kumamasak ng unay tingkwana? Luas sila ang ti balik ng tingkwana. Awan ti samiren, tinapundo nga agayat. Nakasagana ka ang mga yat, iti si bubukal, akinatao na. Nakistayan ako na. May saan na bakit medyo natangan mo din ang lalaki. Di nakalukan ni Kotse. Matanda ni nakadungpar kanya. Nairuteng tiro pa na. Gan kasla kumilaw dagiti matahan. Ay! Sika ni Froilan, saan ka di? Nagasat ta saan ka nadumpar. Natay ka kuman. Awan na mo ngartraso ka na kayo. Hoy! Saan mo atagit ko anti saan mo ang bagi, ha? Siyak ni Benson. Iti jak na danon ni Mona iti pagkasiraan na.
adda nakadamagak akadwam ang nagpagnapag na iti igid ti baybay. Tapno amom, arid na asawa ko ni Mona. Awan na ibagari muna nga danobyo wino asawa na. Kan saan nga gararam keng kuana. Nasingit kami lahat. Sa anak nga alilawan, Froilan. Anya ko matikayat asawan ti kaaddayo iti igid ti baybay. Laglagi pam kumamat. No asino ka man. Laglagi pam kumanga sidag kami ti igid ti baybay. Nagrana kami lang. Nalaing kang agkalintigan. Ngam no maduktalak akayat mapakibyangan ni Mona. Agalwad ka kanyak. Dinak am mo, dinak kumabot-bot ngayon. Kit kumarit ka ha? Kanya kumaita. Amo ka may saka aganggan na at iti daytoy alugar. Awan maipagpanakkel mo kanyak. May saka lang ang mamirmiraot ang mangalap. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Unay magta na pa ng tagibasik daya Benson kanya. Langa na magkit di tibak nang. Di kotse. Yung talaga nga ta, ano biya na ni Mona? Panagkita kat ag 50 ti taon na. Pinrasurok pa eh. Ngam saan magkit yan na padag ti baot ti taon na. Nas ka na ni Mona. Ti pakamak. Nupod no timbaga ni Benson. Ngam kasano ang masika. Nagrana kami laan iti igid ti baybay di. Ay Laura at la nagnervyo si tinakita. Kunakno dinungparan day jay ako si ni Froilan. Ay sad ko ang napuutan. Ti ipaparaw ni Froilan dito'y balay. Ika, kanya ti si Maruno ang napasama. Ay dimsag din nakalugan iti kutsay. Nagkinarit dan sa akin ni Froilan. Nay, saan nga ugali ni Froilan ti makikinaray? Ay gagangay akanunong am takaanak ay nga malasing ko na di ang lalaki. Isuday jay ti mangitultulod kinimunan ko. Anya? Nakita kiti na minsan anapan ijay kat nakabaybayag. Ang mga noag kabalay na ay talaga adakas day jay a babae. Dayta ka di lang tinangawagam kanya, Mang Benson. Imbaga kon ken ka nga idinapanak iti igit ti baybay, na ibatik ti cellphone ko. Saan lang nga tayo ti magagkil ka Mona? Nag-aasat tayo dyan, Froilan. Ni Froilan? Awan mailimod mo kanyak. Amok akadwam ni Froilan iti igid ti baybay, iti saan ka nadanon iti palayo. Naimbag ta nakalisi ni Froilan, iti panang padumpar ko kumakilkwan. Agpudno ka kanyak. Agar-aram ka din ni Froilan kan ka? Wano, nobyong pa yan. Saan nga agar-aram kanya? Binalagak. Saan nakabumtang amang pataykan ko na? Awan sa bali ang lalaki ang mairanod kan ka. No di saklaan, maawatam. Nakabutbutang ni Benson. May turad na nga ta. Di pumatay. Diyak ka mo no panggap daya Benson ti mangdungpar kanya. Wino kahit naklangabot-bot nga nangkal. Kasla asawa na karon ni Mona. Kat binalaagak. Asan ko apakitbihan. Nakabot-bot ang mambal na dyan tao. Ay lukas ta, liklikam laangan ni Mona. No, anda asawa na. Kahit ko ani Mona ti pakaamwak iti amin kan kinapudno angkal. Saan kayo madanakan? Kabaala ka sa laknipan ti bagi. Froilan, aging kang anda ka nitaw. Awan ti makagaraw king ka. Dayo laang na dyan tao. Istampay di tayo grocery. Hindi pa'y nakita rin mo ni Mona.
mabalin kong awagan. Ngam nasaysayat na kasama kami nagsarita. Ang mga nusanak na tapastrikan, napasyari kiti pagnanagdan na. Nagmad na napitrat sumukat, makibiyang man nga tanday tapakat. Ay, amaw, kami muna ti paspasungadam, Froilan. Di ka pala mapandanuno ni ti balayda. Ay, sabali ang lalaki, iti paspastrikon na iti pagkasiraan na. Nana, Kaya pagtatak ko ng ti babae ang mabaybayadan. Nagadaw ti sabali ang babae dito, nga da delikadesa na. saan kayo makasigurado iti daytang ibagbagayo na napitra? Ay, katanyang artisawan dagiti mangitultulken ko, ana. Subsobraan niyo mo tag-istorya may panggap kini muna. Naamani muna. Kinasing pata kasarsarita. Jak mamati ti panang padakas yung kingkuana. Ay, Jak naturod. amonoan niya ti basol na kada kayo. Naturod ka man amang sungsong bat kanyak lukaw. Ay, pulong kanto kiniya siya, ang takitaam no di nakapagtalawan. Nana Petra, Binalaagan na kalangarudan ni Pinsaun. Saan ka pailang amabutan? Adalangarudan mangikabkabalay kan kuana. Amo ka kaya't nakakasarita. Mabuto nga ko na makipagkita ken ka iti uray sa dino ang lugar. Tama nga no adda makakita ka data. Nasaysayat adito'y balay ti pagsaritaan ta. no nakasarita mo ni Binson. Nalabit ang istorya na kin kanti na pasamak. Iso ang kaya't kakasarita. Pangasim. Jak kaya't amay sagmak ka. Agatap nga agar-aram ka kanyak. Sapay kumatasan ko apakabasulan, ti panagdamag ko king ka. Sapay kuma, tasa na masair tirignam. Amok no anya ti kaya't mo asaludsudan kanyak. Naistoryak idingkain ka. Saan nanas ka nasong batak ti anyaman akayat mo adamagan. May panggap kada kami kini Benson. No kasta, saan nakamalapdan ni Binson nga agdaton kin ka? Saan, Froilan? Angasim. Saan asyak tinay kari ababay aparaken ka? Amok adumanon ken ka no anya ti trabaho. Sana ka mamati. Awan iti langam ti mabaybayata na babae. Ken ure pe kasta. Awan samiren tinapudno nga ayat. Nakasaganak amang ipatag iti sibukal a kinataon. Ket no kas pangarigan pudno man ti atap daking ka. Nakasagana ak amang yaon king ka iti kapitakan. Talaga ka di, saan ka masaritaan? Kagura na kadi. Pangasim. Pumano kan, Froilan. Sanak kuma akagura. Sanak kuma apawilan makisiningad king ka. Katikan nakitigundaway iti kinapudno. Ti tarigagay ko king ka. Amok anasingpot ka, Froilan. Saan ko akayat may ramraman ka? Ikarigatak aliklikan ni Mang Benson. Ngawan ti mairamraman. No apay nga minasanak na inggaan ni Mang Benson. Saan nga ta nga amo ti asawa na daytoy nga aramidan na? No makisarita akla kuma. Ay nga ba? Nagadayo ti pagtrab-trabahuan na. Kan nagsukatan iti numero ti cellphone na. Marasin ko dahi takot say. Di masagan tinagmaneho. Sungag pa isaw. Nakatagtatam ti panangkita na kanyak. May, apay nga yan. Mabutungak mo taon. Masan-san ang malabsan ka dito isangot ito sina. Si kaabagat. Bakit kitam ka diti mapmapan iti pagkasiraan ni Mona? Ay ko Bakit kitam ang mapmapan ni Froilan? matilimu daw aksamot adi na oras. Ay. Mano? Ti kasapulam agatan. Tapno laeng agpudno ka kanyak.
saan ka ang mababalaw? Nulay tatipangagtag mo, barok. Bukod mo abiyag na ita. Amok nga awan relasyon da angkal. Nalabi. Nga dapay dagiti limlimod da. Kat day dati kahit ko mamuan ng runa kini muna. Saan lang nga kahit ko nailiklik kini Binson. Maawatan ka. Kaya't mo iliklik ni Mola iti day siya lalaki. Kaputa ay ayatam unay. Wan angkal. Sa narumbang akabutin ko ni Binson. Aglalo. Ta isuti dumay tayo. Dito'y lugar yun. Naskimat yung amin na nabasa ti balay, Mang Benson. Talaga nga awan ni Froilan. Saan ko nga ilam naman? Namumumay dito isal ka di. Anya ti inaramid na ka. Saan kumamat anak dakas ti panagkitang kanyak? Sikat yadda kaya't nangaramidan kanyak. Agpudlo ka kanyak. Agar-aram ka di dahi dyan lalaki yun ka. Saan ati sa ibot mo ti kayat ko amangag? Ay, pangaasiyo. Pagulimag ka na kuman. Kan saan kayo ngayram naman ni Froilan? Katapay nga rin saksakit mo dahi dyan lalaki, ha? Saan nak amaliklikan mo na? Awan maipagpanakal mo kanya! Awan ni Froilan, dito balay, Petra. Nasapaan na pala iti igit ti baybay. Tanapan na kinita ti dakkalabang ka apagkalap. Nagsubli dito yung balay ng pimanong matlaang. Tanda ka nung katagal na piyesa. Ay, asyaong. Ay, Ne, kura ka man. Ay, Ako no. nagtingtingir kakaskala. Anda ka butag mo. Ne, aglinglingat ka pa yan sa agsangsangit ka. Ay, dahil ti magunggunak analabait ka naman nakibiyang. Ay, diyak kumakayat nga ibagakin ni Binson. Ano, nagbuti nga. Tama nga nuda. Kasi aramidin na kanya. Ay, na. Ay. Ni Bensaw. Tinandali na kadong parki ni Froilan. Amap mapanay ti balay ni Mona. Ay, kabalay na paikot nga tana. Yapay ang makaungot launay. Ilay taapay. Ilan anong nakakaday? Nagdamagan na, dahil alalaki, no. Makitkita ka mapan, ti ka anak kami ti pagkasaraan dahil babae. Ay, gaputa, nagbuto nga kay Kimpagak. Anakita ka napanmanan ni Froilan Ichay. Anya? Ay, nga mabuto nga patlaang. Noan niya ti aramidin na iti ka anakam. Amaw ka na singpag ti ka anakam. Ay, nakabutbutong gayam day jay ang pinsaon. Ay, sige. Sakto, ti makaambo. Abakisarita ki ni Froilan. Ay, ngam tidakas na. Ang mga noad ay naramit na kinimuna. Saan laeng ang nagbutang ni Petra iti Dayja Benson? At na nakakita nga inikan ni Benson iti kwarta ni Petra. Tapno mapilita na mangipudno ang mapangkay ti pagkasaraan ni Mona. Talaga akaguran ni Binson ang kala. Froilan. Ngam sa anak ang mabutang. Nakasaganak ang makiksakong kingkwana. Ay, sakan nakalto ang magaraw-baraw. Jackie Palubos. Makaitulad, dabaldo, kadrading. Nagijidwa ang mangalap tayo ti kahit yu asa ko ng kala. Numabalin, awan kumati may ramraman. Aging ka akabaalak pailaan ti amin. Ni muna ti pampanunoda. Ang mga no anyakit ti dakas ngay naramid na kinimuna. Saan ko kuman akayat ti makipagkita ken ka dito igit ti baybay. Manong Froilan, ngam ulitok man ng tagpakpakaasi ken ka. Agyaman naktasan na kamot lang nga dinamran. Ngam kasta unay ti pungtot na. Dandanin na dadaal ti ridaw iti kwarto. Inwarawara na dagiti alikaman ni Jabalay. Isuplong mukma. Kadagiti pa nakabagiti lintag. Mabutangak. Amangan no dakdakas ti aramidon na. Nagatap nga ilimlimang ka. Gapo iti naramid na. Ad-adda na pingitak iti panagdatong kuging ka. Nuaklunin na. Yadayo ka iti lugar asan na taa matuntunan ni Binson. Saan natalakit di nga ingaan? Kan ulitak manan. Saan asyak ti babayi a pagsayangam ti oras mo? Iso pa nga asin.
Alibak mati kinaturad mo ang nakipagkita kanya. Dahito yan ti ultimatum apa nagsarita ta. Agpada ta lalaki. Kat sanak ko maabot-bot nan, Mang Benson. Ingkadeng ko ti makipagkita king ka. Tamasyanak kini mo na. Kidawag away-awayaan ko man. Apay apagsaysayangam iti oras dayjay a babae. Ket agdin dinamag iti lugaryo asisik karuden. Sana day tati napatig kanya. Ha! Talaga apag mamauyungam dahi a babae. Kaya't munsapay nga agawon kanya. Saan ko nga gagawan? Tasan nyo mat akaya na yan. Natural ka ha talaga. Ha, sino ka kuma? May sakalaeng amamirmiraut amang ngalap. Ore kasanot kinanamok. Nasinaw ti panggap ko. Pagkat kadawan na maag ka. Ngam ibagakin ka. Awan sa bali amay ranod kinimuna takukwaklaan. Maawadam. Ngam kahit nakamatan mo na. O sinalbag ka. Awan pa'y tinarigagayak a babae asan ko anekutan. Panak. Awanan nas ka na pagsaritaan ta. Panawag ka na. Laglagi pamti ko na. Saan mo asayangan tibiyag mo kapulaan kan kuana? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Delikado ka garaw do kasta. Nalawag apang tadayjayay. Ngam sana ka maputang ang kalasyon. Fräulein. Talaga napigat ka iti panggap mo. Kini mo na. Amok na niya ti kahit asawan, ti panangkita yung kanya. Sana napatig kanyak noan niya ti kinataw ni Mona. Kasta tinapudno nga ayat. Gamno talaga napudno ka kini mo na. Saan mo nga ipalubos at agibasit na ka ni Benson? Lumaban ka, iti patas. Ni Benson ti rumbang alumaban iti patasan ka. Saan ka na ang agagangay ang mangalap, Fräulein? Sana nas ka na mamon na noan niya ti kinataw. Isukid ni ti doktal at ti kinataw na. Iti biyag ni mo na, ti panunutam. No amo na nga alda mabalid mo iti biyag. Agtalgag ang mga klon king ka. Mang Benson? Nakigtot ka nakakita kanyak. Kabalag ti sombra kiti pagkasira ang ngawan pamalubos mo. Anya ti panggap mo? Pangasim? Talaga makapasulisog ti pamagim mo na. Nakapilpiltas ka. Kaya di pa lang nga kayat ka ng ikutan. Sana ko maapag-aramidan iti dagas. Dadahalag ti biyag mo. Awanan tinas ka na dadaulam. May sakon ang narugit na babae. Katjakon makaon iti. Nakailog mo kakapitakan. Oray ang niya ti sasawan. Nagsarita kami manan ka ni Fräulein. Gano din nakasardangan. Diyak bumdeng ang mga batong pal iti ultimatum. Asyaw, singmampot sa itayan ni Fräulein. Ang isumot day dyan na sabat ko. Malasin ko tilugan na. Nay, taka di masapol mo kini Fräulein. Anya ti pakasaknaram iti kaanak ka. Tamasiputam amin agaraw na Anay, pabainan naksa. Ay, di ka nga bin mauawatan. Bibiyangap ti biyag ti tao. Banag ali ko marumbang. Saan ta ka ba't giramraman? Ay, anya kamutin. Ibagak ko malaeng anakitak ni Benson anapan iti balay ni Muna. Anya? O, kita, nakitot ka.
No apay a pagtatakunan, ti ka anak am dayjay sisikarudan a babae. Nabayagan nakapanaw ni Mang Benson. Ngam agkinkintayag akpayla. Kunak no dadakas nga aramidin na kanyak itayon. Asla awanon kastas ka. Narugita ko na babae iti imatang na. Sa iramraman na pa'y ni Froilan. Ang mga nonya tidakas nga aramidin ni Benson kankwana. Agman maniwa, kita'y agring ti cellphone ko. Amangan ngamin na madisgrasya. Iso nga inadap ko ti makina, tilugan. Kat siya kon ti imawag. Pasensya kan. Saan nakngawagan, no saan na napatikti bagam kanya, amok deta. Idin ta kahit nakaliklikan. Namin adon ang simuro takkan ka anak pa siya. Kahit mo asawan, Inawagan ka. Gapukin ni Benson. Nakita kayo kadi? Juan, nakita kami kat binalagan nakaliklikan kalangan. Diyak kaya't amay sarsara ka. San arumbang amay ramdaman ka. Tinaskan kanyak mailiklik ka kengkwana. Tapanak ko na. Awan mo't relasyon nyo. Isong awan tubang, tapno ayatan na. Uray may sangak asisip karudan na babae. Mona, Kita, nagsinay ka. Adot ti sa balya babae dita. Iso lipatan ako. Diyak kaya't amay sagma ka. ngam saan ko mo't akayat amay sagmak ka. Gapot adda, panagayat mo kanyak. San ka di? Iso di nakayat amay sagmak. Froilan, Amom ka di amadudog tiriknak amakangag iti sa igbag mo. Dagiti karuba milaan ti mangibagbaga amay saka asisik karuda na babae. Ngam kahit ko asika amis mo ti mangibaga kanya muna. makaanayan dagiti madamdamag mo, may panggap kanya. Nakawaywayan ni Mang Benson nga umay dito'y pagkasiraa. Iliklik ka kengkwana. Aklo na nak. Kahit ko nga itang nak. Kita ka di. San kanto ngagbabawi? No agayan etan. Addan karbengak amang iliklik keng ka kini Benson. Kunog kaya mabaknang nila kay Benson. Nagdakkel ti balay na. Ado tilugan na. Nakita asinawat imang Benson dito a babae. Anak pa ni ti balay na. Agpadada na pintas. Patapatak ngawan pa'y 20 ti taon na. Nagsinoblat na nga inarakop ita. Sino nga talaga yay? Iti sana nabayag, dimtang timay sa payalugan. Talo alalaki ti dimsak. Nadakkel ti bagida. Talagan sa makaiturat nila kay Benson. Pumana kon sakpay madlawdak. Nagsubliak to inton madamdama. Tabarang adda mabaling ko apagdamagan kadagiti karopada. Papanak pa lang iti balay ti may sakpay. Ay masurunak iti panang pabain ni Asyong kanya ka. Kapu iti dayjay asisik karudan a babae. Nagsarimadeng kan nagmulmuleng-leng anak kakita kanya. Daytoy a babae ti pagikarwag. Nana Petra, Amaw, anaggapaw ni Benson iti pagkaskasiraan. Dayawag ti kinatured ti panagruprupan. Di mo amo ti mabaing? san kayo ang mababalaw? No, usigandak, babaan kadagiti makit tayo. Ang pang-asiyo, sandak kumaapasakita, Nana Petra. Ay, mangiramraman ka nga raw. Ay, saan kayo kumaakayat asong batan, Nana Petra? Uri anya ter anamida. Kasan may ramraman kayo?
Kat saan kayo mo't abibiyangan? No itibiyang nyo kat nakababainak. Awan ka po na maibabain kayo mo't. Ay, nay! Naturid ka asumong paat, ha? Oray kas tuyak lang akit kitaan nyo. At damot kalintagak asumang bat. Saan mabalin nga uli mo kaklatan? Ay, natangsit ka kit diya! Ay, naimangag pa'y sutirupam. Kaslasan ka makabuong tipinggan. Aguma kayo amang pasakit kanya, Nana Petra. At dantumot la kay mudingan tikas kanya. At danto ag naraara amang purak iti kasinatan. Naimbag, tanabilin kayon sagbay adimtang jatjes ka ka Abigail. Sinalbag ka, Bruno. Kunam nga ta, adyak nasiputan, ti mga alun sa panangkitam kadakwada. Ha! Kasanumot kami naghilig dang agbadoy tinakakiting. Ngemkas, itimbilin ko kada kayo. Duktalen nyo no anya talaga ti kinatao na diya lalaki. No anya timbilin ko isulaan darabidin nyo, mawatan nyo. Sige, bye. Dalbag. Awagak man ni muna. Sana mabalin. Adyak magunod, ti kinapintas na. Kung sana maabak ni muna iti kinapintas na kiska kang Abigail. Nagbalbalang gaawan ka niti balay, Froilan. Wala klo anya tinapasamak mo. Napanak pa lang amin iti balay ti may sagayam ko ang kala. Sa nagsubli ak iti balay ni Vincent. Anya? Talaga baknang. Dakkel ti balay na. Kan nakitak dagiti talo alalaki anapan iti balay na. Tattaw na lakit di dagiti ay. Ay, delikado ka garal do kasta. Ay, wan gayam. Napabailak kita ni Petra. Apa yang kan? Nalabos nga men, makibibiyang. Nakita na ka na panmanan ni Benson, iti pagkasiraan ni Mona. Amo kung dahi tatimbagan ni Muna iti ay nawagak. Kasapulan na makasaritak man ni Muna. Damagag king kuana. Na amo na nga adan asawa ni Vincent. Amok nga adan asawa ni Mang Benson. Nagkatulong ak iti balay da kabayatan ti panangi samirak iti panagadal ko. Babalasang pa yan lagi ti anak na. Hindi na panak ngamin nagsiim iti balay da. Nakita ti dua babalasang nga napan iti balay na. Awan pa nga ta 20 ti tawan da. Napintas ka na po daw da. That just kan abi siguro dagi jay. Diyak lang sigurado. Idi agtrab-trabaho ak pala kadakwada. Masubla-sublat ti babae nga isang sangkot na. Adayo ngamin ti nakaidis tinuan ti asawa na kat manmanong kita da. Kapoy tinaduktalak ken ko na. At adan nagpingat ang nagaram ken ka. Manong Froilan, mabuta nga. Saan ka ngagputang? Nakasaganak amang salak ni king ka. Ngam kahit nakadiasawon day ta muna. Idurduron ka nga madayo ka kanya. Ngam no amom la kumamasaksak tanak. Kaya man ako na. Ay ang kalauna eh. Aknunan ka ngam awan ko mati sa bali ang makaamo nga agayan ayatan. Kablawan ka pa raw. Maragsa ka na. Taka maudyanan na. Kahit ang tamad laang ang kayang ayat mo. Nagyaman naklaw na yan ka na. Tama awatan niyo tirik na. Hanggang saan ka di apanawan matan amamon ni Mona noon niya tipon do akinataong. Saan ka agagagay ang mangalap? Dumting to dahi tayo ti umno apanawan ng kana. Kinit daw ngamin ni Muna. Ngawan kumanti sa bali ang makamo nga gayon ayat kami. Lamlamaam, asaan ko nga iwaras na ita kalakan. Sa alak ka kaski ni Petra. Uray dito yung lugar tayo. Kahit
Awan ti makabaw no asino ka talaga. Mhm. Ay kin may sapay. Saan ka di arong baglaang amamam no anya at talaga ti trabaho ni mo na. Uncle, Ay pasisyakan no nasain ko ti Rignam. Tidak ko makagura. saan kayo akagura? Tamani po didipin mo sa dagiti na kanya. Dakain timbilang ko nga ma. Iso kabayatan ti kadda kiti barko. Dakay tinangital ka kadagiti napundar ko. No may panggap iti trabaho ni muna. Inutek adoktalan. Diyak kay tamasair tirik nana. Kung naglaki din, no saan nakon akayat akasarita Petra. Ay pasensya ka na, no nasain ko ti Rignam. Ay, nalabidak namin launay. Anya ko na ni Furlan. Saan nakakagura ha? Nasingpal ti kaanak ka. Ay, kasanong nga ruday tuyan. Gapu iti surun ko ken ka ni muna ti nangikarwak iti nakitak. Nakasangit iti panangpabain ko ken ko ana. Anya, Ang mga nukagura na tonti ka anak no agi pulong ni muna ken ko ana. Ay tinangsitan nakmat day jay a babae. Dakang gayam tinapundar mo iti panagtrabaho mo asiman, Froilan. 5 abilog kan dakalabang ka apagkalap. Adatan, nakabasbas iti pagkit-kita iti bagik. Pangasim, saan mo apanunutan na ito? Malagip ko lang ruti panangpabain ni Nana Petra kanyak. Sa anak-anak katupol. Nasumbatak. Uray anya pa iti sawan dagiti sa bali at tao. Pakawalan ako, ma. Apay nagpagpakawan ka kanya? Mabaling ka diya saan tapay lang apagsaritaan day tabanag? Ay aheting ka unay. Kat maawalan ka. Anya ti kunam, Bruno? Nakitam da mo na kanda ya Froilan iti iti baybay kat kaslagay na etan. Saan na babalin? Hanya pa iti bagam. Uray pa'y asino da di alalaki. Pilpilitin na ka talaga ni Muna. Mang Benson, apa ngayon libag mo tiri daw? Talaga anatanggan ti ulom. Kunam nga ta adyak mamuan. Kayan ayat mo ni Froilan san ka di. Wayawayan na kuman. Karbangak ti agragsan. Kaya't ko ti agbiag ana ulimag kan si dadayaw as sumarang kadagiti tao. Laglagi pang kuma nga anda babalasan mo. Ado pa'y lang ibagbagam. Nabayagan. Akayat ko nga ramitin king ka da ito eh. Pangaasin, saan nakasit ka? Saan ka na makaliklik kanyak mo na? Pag mauyungan naklaunay, kinapintas mo. At sagbay ang mauna anak ni Froilan, nasken ramiti ko ti kayat ko. Ulitag pagpakasikan ka, Mang Benson. Saan mo kumangaramidan na ito kanya? Baknang ka, kaya't mo ka di may balot. Gapoy ti panang idadanas mo iti dayaw ko. Saan lang asika ti may babain, ti si bubuk ka la pamilya. Mabalon, pagkat katawaan nak muna. Nalakalay nga pagparang kasinulisong na. Kabala ti mang bayad iti uray mano nga bugado, tapno mabaliktad dagiti pasama. Sana kang agaw ni Benson. Diyos ko. Umanugot ka lang. Kalpasan da ito eh. Ikabalay ka kitagbiag ka ano namay. Panunutom ko madagiti doa ang babalasan mo. Kaya't mo ka di, iti panangrap mismo iti dayo ko kan mapasamag ka na Nagadua sa asawam. Sino nga taday timat nga umawa? Wag kaya bo. Hello! Yati ko. Mga
Madadaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan bahin mo. Mang Benson, matayag pa nga umunasak. Agbaligi kaya mangrang bisiti dayaw ko. Ang pumanaw akong sabay asum di pa nagkita. Kat mabagkong ko. Pumanaw akong. Diyos ko, pagkawalandag. No saan ko nga inaramid day Jake. Ang mga na nagbaligi ko may tidaka sa panggap ni Mang Benson kanyang. Anak na ni muna ti manguawa kanya kita. Timot gayang bus ko. Dinamag na no ang paypangkip ko. Naglogan ni ti barko. Pag-reportan na kiti opisina di Manila. Tapos makapagsarita kami anay baga. Ngayon, apay akila at asimiplot iti panunot ko ni muna. Apay nga ta. Hili, apay bumbum sagka Petra. Ano tinapasamak ka? Ay, asyaw. Ay na. Ah, slada ng kamkamat ka. Ay, Kasta unay alangit mo. ay na. Nagistaya na kaon. Dandaninak na dungpar kapo iti napaggas at aray day alugan. Anya? Ay, jak mabalintag bitaw. Lugan lakit ni day ni Binsaon. Kasla nagkapo iti pagkasiraan ni muna. Ay, ang mga no nagapadaki ni muna kahit nakapungtaw api manaw. Ay, mapalin akasta. Di nakat nga ta mapasardang ni muna iti trabaho na. Diyan, nandali nakalangarulan ang lungpaan. Kastapay lang ti pampanonotab. Diyan ka ayapit ka. Agriring ti cellphone ni Froilan. Ang kasla, makababawi akmat lang ang makisarita ken ko ana. Kasla jak kabaalan nga ibaga ken ko ana ti mapasama kanya. Hello? Masapol adi matlaw ni Froilan. Magsangsangit ha. Una? Apay adi ka sumungbat? Kahit ka lang, kamustaan. Kaili ko ti kina lailom kanya. Ay ayatin ka unay. Mas pay kanya. Yung mabitlaan. Apay ka sa titimot mo. Nagsangsangit ka kadi. Ay, pasensya kan. Jak malapdan tirik na. Makasangit ka na kang ititimot mo. Talaga ang mahiliwag unay kan ka. Awan ka din sa bali agapunan. O apay nga inawagan na. Awan, day talaang. Laglagi pong kuma, Froilan. Ay ayatan ka unay. Urayan niya ti mapaspasamak. Jak kabaalan ngay bakakan ka, Froilan. Jak kayat amay sagmak ka. Saan ko? Kanapuutan, arimbuan ka, Froilan. Naggapom ka day. Sigurado asaan ka anapan ni Jay pagkasiraan ni Mona. Ang kalasyang. Apay ka di? Kasting gabayin. May ni Petra, abumbumsag kan umanangsag. Dandali ka nung nadungpar. Anya? Atapon na, at ilugan ni Benson, tidandali na kanong parking kwana. Ang mga no, nagkapu ka no, iti pagkasiraan ni Mona, kat naghapad akin ni Benson. Imawag ni muna kanya. Awan mo na yung bagana. Anak pa ni Vinson niya. Naitamal, ti atapon ni Petra. Nakapagpaggas ka no, tilugan ni Benson. Tsak kumaibagaking ka na ito, itamangan no masail, tirik na. Anya day tanggal? Amangan ka no ti nagapaan da, kat saan na mapasardeng ni Benson ni Mona, iti trabaho na. Anya? Di na kumakagura, iti da ito adabagaking ka aproylan. Ay, Saan mo kalipay nga inaman kini Mona, no anya at talaga ti trabaho na. saan pa yung kal? Uray kain ayat ko ni muna.
Jak kahit akalaten. Panawang kayo pa Uncle. Nas ka na makasaritak ni Mona. Ang mga ano na amuan kit di dahi Abinson, ano biyak. Tiyawanan ba yun na babae? Lumaban. Kaya't nagsapay patayin ni Day. Imbaglagan takinugtaran na lang di. Oh, saan kami pa'y analpas itinayam mo na? Awagak. Kat sapay lakumat asong batan nati awag ko. Anya kailangan ti ibagam kanya. Ayop ka. Awanan bain, ababay. Basol mo matlaan. Karbangak ti mang salak ni iti dayaw ko. Anya dayaw ibagbagam. May saka sisikarudan na babae. Sa pagtatakunan na ka ni Froilan. Isublikin ka dahil nga imbagam. Apay apag tatakpunan na. Kat narugitak a babae. Amom ngay di pa'y lang kat kayat ka tagikwan. No'y manugot ka kumay ti kayat ko. Saan ko makasta tinagtungbalam? Ada pa nagbain ko iti asawa yo, Mang Binson. Ulitak manan. Dagiti babalasang mo kumati panunutan. Kat da ito'y mo ti dandanam. Saan da pa'y analpas? Kanagalwad kanyak na diya Froilan! Pakawanan na ko, Mighty. Panagulbud ko ken ka. Imoy nga paiso ni Benson iti balay. Namuanan nga gayan ayat na. Kat kastaon ay tipungtot na. Inyawis ko ti panagpasyerta dito higit ti baybay. Tanol uli makapagsalitaan ta. Anya tinapasamak iti panagkapayo kini Benson. Kastaon ay pungtot na. Iso adyak kayat ti makiayan ayat idigan ka. Tadyak kayat ama isagmak ka. Iso nga agan anat ka kuma. Anyaman ti panggap da yalakay. Nakasaka na. Amok ngadda dagiti tao. Ay, ti amaw, no tilugan ni Binson dayjay. Talumot alalaki, nagpapadadadakal ti bagi, ti dimsaag. Yan niya ka di timbagadakin ka. Imbaon ka nun ni Benson dagijay. Awan ka nun ni Mona iti balay ta. Iso nga dinamag da ni Froilan. Ay, mabit lang. Oh, Kasla tilugan. Ni Froilan, tilimabas itay. Isulakit day, tinagmaniho. ay ni Froilan ti akin lugan iti dayjay. Ha? Petra, panawanan tapno maambam da ito'y. Ni Froilan ti aking bagay kadag iti bilog kandakkel abang ka apagkalap. Nakakitkitaan na nagita iti panagtrabaho na kasiman tapno ambam. Saan ko na nasarkadan, Eric Naga? Saan ko apagbabaw yan, tinapasama ka data. Nagayatan ta ato ati amin. Napanaknakan asikat ti umuna alalaki iti biyag ko. Pud na dayta. Dahil ti kapatgan na maisagot ti may sa babae, ti patpatgan na unay alalaki. Nung nagkasarta kumapay nga muna. Mabutungag. Sakbay nga agbaligi ni Mang Benson, iti dakas apanggap na kanya. Impay kon ti bagiken ka. Anya ka diya talaga tinapasamak iti panagkapayo iti dahi alakay. Diyak na iturad nga, imbagaken kayo tayawagan ka. Inanggap nakagundawayan ni Benson. Agkinkin tayo gak makalagip iti napasamak. Kaputa diyak kahit ngagbaligi ti dakas apanggap na kanya. Jak pagarupan nakas na tinapasamak. Insuplong mo kuma kadag iti pulis. Mabutangag. Ang mga nodakdakas ti aramidin ni Mang Benson. Uray ta saan ang nagbaligi anang idadanas kanya.
Ay, ni, mabit lang. Oh, Ni Mang Benson, talaga saan nakakayat ng gaan? saan mo asungsumbatan? Wenno siyak ti makisarita ken kuana. Saan, Fräulein? Pangasim. Jacket, ama-amuan na akadwa ka ita. Nasken na may lamang ka. Sumurot ka kanya. Jaki palubos ang dadaka sa maramid na dial kay king ka. Itay mapiringak iti kwartong Fräulein. Nanggag ko, ti sa abak ni Mona. Mariribukan launay, di kasasad na kan mapaspasama. Ay, uray sakit madalagan. Kalpasan ang maduktalan ni Benson nga awanan ni Mona iti pagkasiraan na. Si kalaki di, ti atapon na anang ilamang kikuha Sana ka maputang angkal. Nakasagana ka mang sango ken kuana. Jaki palubos nga dadaka sa maramid na kinimuna. Nung ata ipulong yung laangan ka nagiti pulis. Lalo ka't ginantat na aguntawayan ni Mona. Mabutang ni muna angkal. Ang mga nunakdakas na aramidin day yalakay. Ingam ilimlimang mo ni Mona. Pampanunutek no niya tinasayan nga ramida. Nung mabalin, marisot ko mada ito'y itinaing kapyaan awakas. Ay, di mo't la sinaysaya ata ang ti driver a nagprinaw. Iti day talugan. Nay, ni Benson, ti dimsaag. Ay, kastao na yapungtot na. Ay, Bagat Petra, ay, nakitam ka din ng sangpad na Fräulein ni Muna. ay, kwa, diya ka mau. Imposible asan mo nakita. Awanan ni Muna iti pagdagdagusan na. Awan sa bali amang ilibang Ay. kingkwana. Awan ti amok iti dayta. Ay, ni Fräulein ti kasaritam. Ay, sanak ko mga iramraman. Saan mo nga ilibang ni Muna, Fräulein? Iruwan mo! Tapnan niya. Tapno ituloy mo tidaka sa panggap mong kingkwana. Kaya nayat ko ni muna. At pagribangak timang salaknip kingkwana. Saan mo nga urayan na makapungtuda? Ang mukabak nang kaya. Ngamad na pagpatinggaan ti kinabilag na. Panunutim ko man dagiti dua abapalasang mo. Ha? Nakita ko ang dagiti anak mo. Napipintas na. Kahit mo ka di mapasama kadakwada ti kahit mo nga ramidan kini mo na. Saan mo ngiramraman dagitan nako? Pumanaw ka kuman. Saan mo nga urayan? Ngay pulong ka kadagiti pan nakapagiti dagat. Ha? Naturad ka? Nga magbabawi kanto? Yan, launay kan ka. Sana ka nagbidot, nangaklon kan ka. Diyak kabaulan aliklikan ni Mang Benson no awan ka amang salaknip kanya. Napagkada sumrik ka pa iti trabaho. Nas kanya report ak iti boss ko. Saan ka madanagan? Inton adakon iti unag. Panawunan amamuam. Noan niya at talaga ti trabaho. Mona? Ada tamagakan ka? Saan tungat ang agbaliw ti panunod mo? Urayan niya pa iti kinataon. Santong agmaw-maw ti panagay ko. Dahil ti mati madi. Iti agtrabaho iti Domingo. Narwamak makit din. Kan nataltalgada kini Mang Benson. No iti rabi iti panagtrabaho. Nasilip kami. Kadagiti iti pastag tinaiklam. Fräulein. Mamati ka din nga iti klab ti pagtrabaho. Siyakti mo na lalaki ti biyak mo. Kasano nga? Ay, ayatan ka. Yak kaya tapasakitan ka. Diretsong ba'y tilugan mo, Fräulein? Ama ko nga ay ayatan na kunay. So nga, inaklon ka. Pud mo asikati mo na alalaki iti biyag ko. Jak nagduha-duha anang ipay iti bagiken ka. Tay ayatan ka unay. Nagbuto na nga mga no agbalegi ni Mang Benson amang idadanas iti dayo. Mapasamak deta. Nasaysaya at magpakamatayak langan. San ko nga ipalupos nga dadaka sa mapasamak king ka? Nakasaganak amang salaknip king ka.
nalapsan ni tidalan nga turong kadagiti club. Nalabsan ti ayang dagiti klag nga iti na minsan kat sinukunak ni Mang Benson. Mamati ang nababaka klase ti babae. Hindi pa lang. Agdwa-dwa akon. Gaputa, rabi asumsumra ka iti trabaho. Pagarupan dagiti kalugaran, amay saak ang mabaybayadan ang babae. Dandan ita gaya mo makadanon, Fernan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Itay pa ila ang or-orayak ti awag mo, Bruna. Oh, anya ti madamag. Anya? Nakitam adim saag ni Mona iti kotse ni Froilan. Ti ayok alalaki. Talaga nga ilemlemeng na ni Mona kanyak. Kalkalabanan nak. Sigurado kay ti dayta? Sige. Saan niyo agar-garawan ni Froilan? Agdan to sa bali agundaway a panagrin ni Sotbi. Saan nga iti club nagtatrabaho ni Mona, Uncle? May sa call center agent ni Mona. Lukas ta. Nagbid daot iti atap dagiti labid ak aroma. Hindi pa lang agdwa-dwa. Iso napingit ka nagaram keng kuana. Kit kalpasan ng impay na tibagi na kanya, kat namuak asyak ti Mona alalaki ti biyag na. Ad-addan ang nagraumak keng kuana, Uncle. Kas na saan nagpaiso, ang maramid ni Mona, ti pagpabasol dagiti tao king kuana. Tanakim emah talaga na. Ay, masapol ang mamuan dagiti karuba da ita. Sana na naskar ng ibagayo kada kwada rin, Uncle. Malawlawagan tumot lang ti panunot ta. At anyang anong ti planaw. Saan mo kalingi kasar ni Mona? Kat arig nagdindin na kayo nga agasawa. Kas na mapugkok ti rantam Loapay nasapag nga ngay malatiw diti balay Petra. Podno, ngayon tulad ni Froilan ni Mona iti pangpanggalan na. Dito pa'y balay, ngayon paing ni Froilan, kat agdindinadan akas lagasawa. Hey, no kasta puno ti atak ni Binsaw. Naturod maiti ka anakam. Kan maawat na, no anya ti klase ti trabaho ni Mona. Panawanan, ang malawlawagan ti panunot mo, Petra. Saan ka iti club nagtrabaho ni Mona? Ni Froilan, ti makapanaglag iti dayta. So ngagsardang kan, lalapit ka talaga. Amok analimod, apaspasuruto na kadigiti taon, Mang Benson. Agdendin na kami nga agasawa kini Froilan. At pagulimod kam kuman tibiyag ko. Ti awanan pa in alalaki. Inagaw na kakanyak. Saan na po no dayta? Iti kaano man, santa nadan iti relasyon. Kaputadyak kayat tagbasol. Mabainak iti asawa yun. Imbilang ko nga ina. Kasano ang magalitlig kakanyak? Kat amo ko nga adda ka lang iti balay ni Froilan. O napagayayaman na kalaan. Saan nakaagayat ka ikasar? Saan ka di apod no di kunak? Iso nga umay kalaangan kanyak. Daytoy lang ti maibaga. Sardangan na kuman. Takay kahit ko pa iti matay. Emti agbaligi kay iti daga sa panggap mo kanya. Ay, sumardang ka nagsangit. Nangig ko tinagsarita niyo, kinimang Benson. Kahit na lang sa bidungan ti panunot mo. Mabuti nga. Amunan nga daak diti balayo. Kasanon, no may dito'y katpilitin na kasumurot kayo ko. Saan ko nga ipalabas? Pabalod ko namang riribog diti lugar tayo. Adagay may pagkak. Kahit ko nga kasartan. Agyaman na. Kalpasan ang makapamigat ta.
ituloy mo tagi na na. Rumor tayo ito madamdama. Ta si kaswuntan dagiti ka sa pulan, iti panagkasal. Ay, jak malapdan tiragsak ko. Ay, makalwa. Jak naman, adumtang kay tibiyag ko, nakasagana, amang ikasar kanya. Tumbang lang nga kasartan, tagdantin natan nga kasawa. At apay may sakat kung ipakaking ka. Anya dayta. Nasingad kayo kadi iti asawa ni Mang Benson. Among pa din sa dino ti pagtatrabahoan na. Kaslain na ti pangibilangak iti asawa na. Nakadistiniw iti adayo a lugar. Manmanong agawid. So anawayan ni Mang Benson ng mga rami diti kayat na. Hingam, apay ana sa lutsud mo dayta. Ibagak to king kanon niya ti pampanunutak. Nga aramidan. No anya man dayta. Saan mo ko man nga ituloy? Ad-ada makapungtot ni Mang Benson kin ka. Makapasayat ka dataday ti aplanok. Sa narumbang atutupan ti pungtot ni Mang Benson. Ulbod kayo nga agulitag. Jak nagbidot nga ilimlimang yun ni Mona. Pasensya ka lakuman, Benson. Awan na Froilan, kini mo na. Tsak amo no sa tino tinapananda. Kitaam! Talaga aluklokon among ka din o asilwak, ha? Amok abaknang kan nabilag kayo. Ngamlo panggap da kapag aramidan iti dakas. Sa inyo laangan ngay tultuloy. Tasak pa'y tigalitam! Ha? Kinasarita ni Froilan, tigayam na apulis. Anak adisino nito itap na abaw. Ket! Kan makita yung kade, nagganyi atallo lalaki. Nag-aaribumbungan dagiti tao. Ha? Santa pi analpas na kay asyong. Ibagam to kadamo na kan Froilan nga umayak. Kalpason ti pa nagaputa iti civil registrar, nag-applyan ta iti marriage license. Napanta nagpadayat iti trahe di boda kat nagpili ta iti wedding ring. Papananta ka di pa'y? Mapantay ti asawa ni Mang Benson. Iti trabaho na ti kay kwasawan. Anya? Ay ngam adayo. Aglima oras ti biyahe. Asidik na dayta. Pagpasyaran damatan. Mas daw lakit di, nung makita na ka. Ken kaduanak pa. Jak mawatan. No anya talaga ti panggap mo. Mamon to. Kinasaysayat nga madayo ta. Tapno maliklikan ta nila kay Benson. Pinanawan ta niyang kalasyong. Kasanon, no iso ti pagikarwon ni Mang Benson. Nabilin ko ni ang kalasyo ang itaramidin na. Sana mabalin, mabalin ni Mang Benson ti Mang Riribok. Ta nakasagana dagiti lalaki ijay mangisarlakan kini angkal. Riribok lata. Pagkalmam ti Rignam. Awan to ti daka sa mapasamak. Dumakas na pa'y kay mangal daw. Kumita tanto iti pagdakusan ta a hotel. Urin ton bigatan ang mapantak kasarita ti asawa ni Mang Benson. Makla at to iti daytoy nga ramid. Ay na, urayak la nagnervyos itay asyaw. Kunak nadandakas nga ramidan ni Benson ken ka. Naira na pahingawan ni Froilan. Nanapatag kay nasikaso na kilimaw na. Yung pakada na kandak nga amangan nintol mabisan nga daw ang mga sublidan dito'y balay. Ay nakasaganan dagiti mga lapitay. Nagaribungbong pa yan dagiti karuwa. Wala raw sa dayta, tinagputangan ni Benson. Lumangriribok itay, amangan lo. Ayabag, tigayem ni Froilan Apules. Ay makaiturod mo't gayam ti kaanakam. Kasla nakasagana iti anyaman ang mapasama. Tapno amom Petra, adda pagkamanga dagiti mairuruman. Ay impang tani Benson, asaan na kayo paya sardengan? Saan amat maturog ni Apulos? Amo asaan agbaligi dagiti agpangpanggap iti takas. Akas kini Benson. Kunak numapangnamnamaan kayo. Inutil kayo matgayam. Ape asaan nyo sinurot na Froilan kan mona. Tapno maamuan nyo kumano sa dino tinapananda, ha?
Anda kayo na iti saangok. Kakaasi kayo apam sa akak. Napandak ka no iti munisipyo. Awan mapasamak akasar. Saan asyak ti karkaritan ni Froilan. Iti asawag. Pakalagip mamay mawag. Hello. Saan mo ang problema dagiti anak na? Kat nasaya at man, nakapanunot ka gagawid. Anya ti kunam? Anibersaryo ti kasarta. Nasaya at matiyasawan ni Mang Binson. Nakaragdagsak kan kaslamay iliwan. Amang kumustakin ka. Nagairot pa, iti pa nangarakot na ka. Talagaan nasayaan. Pimanawak lang nga balay da idi na idestino ditoy. Kat nagsara ka iti sa bali at trabaho. Kalpasan na nakasarita tati asawa na. Isumag ti sumaruno kasarita. Katawa ka. Ha? Relax ka lang, siya ti makam mo. Paliwag man no anya ti reaksyon na kadagiti bagaking kwa na. Sapay ako ma. Tasong batan na. Hello, Froilan. Naimbag ngal daw yo, Mang Benson. Kumusta kayo? Salbag ka. Nangilimbangam ka ni Mona. Naimbag langan ta nakapanaw kami niti pagnanadaan ti asawam. Tamang nga numangig na kuma. Dagiti bagak. Kadibagbagayo. Anya? Nakasaysaya at gayam ti asawa yo. Kinasaray tami kanimuna. Nga anakenda kami ito iti kasara. Ken inawis na kami pa'y ngagpasyar iti balayo. Inton makasangpad. Saan ka na delikado natang inaramid mo, Froilan? Sa inawagam ni Benson. Kahit impakaam mo, manapan niyo sinarungkaran kini Mona, ti asawa na. Dahito lang tiyan mo kapamuspusan tap nagtalnan tilakay. Pudno ti kunna ni Muna. Asan nga mo ti asawa na nagitar aramidan nilakay na? Kahit impulong ya. Saan ko tarigagayan ani Muna ti gapuna nga agapad ang agasawa ang kan? Ay, saan ka amawatan? Gapota na saya at ipanakisarita na kada kami. Impaspasarak ko ng inyawis nga nakanda kami ito iti kasar ka ni Mang Benson. Alya. Kinapuno na anggal. Inyawis ti asawa na ti panagpasyar minto iti balay da. Kahit saan ka amabutan? Makamo di tanangkal. Apa yan? Naglamlamis na kiti dakulap mo. Naglamis nga dito sa alas da. Talaga abak nang dala kay Binson. Adadaman ng ti panagtibayo, Froilan. Iso aking putaken ka. Ama no matalimudaw ako. Saan tala ko man ngayon tuloy na ito eh? Nalpas lang arudan nga data dito eh. Namnamaan na tiya ay ta. Awan naman. Ada dimtang. Amangan no iso dayayan. Karmakalaan. Amangan madlaw na ngagdir-nervyos ka. Kaduwang daytoy alalaki. Naimbaga malumiyo, Mang Benson. Kunak no ti asawa yo ti dimtang. Inawis na kami ngamin kanimo na ngagpasyar iti balayo. Naturad ka. Kaslakarkaritan at loko. Pangasiyo. Nakasaysaya ta asawa yo. Mabain kami mat amang paay iti awis na. Nuanyaman ti santay o nagkinawatan. Lipatin nyo kuman. Kinapudno na. Inawis na kami adumarahe iti anibersaryo ti kasaryo. Anya? Kan, saan nakadipay ibaga kada kayo? Ninong kaninang da kayo iti kasarminto ken muna. Naturad kayo launay ka ni Froilan. Anya ti kayat yo ang mapasamak.
Napanunod mi kini Froilan, aday iti kasayaatan a pamuspusan. Anya ti impulong yu iti asawak? Awan timpulong king kuana. Tasan mi kayat amarakrak ti panagdenayo. Kandag iti anak yo ti pinampanunot mi. Di mi kayat amadadaol ti panagkita da kada kayo. Mona. Iso nga impalubos ni Froilan. Ang makapagsasarita tayo, Mang Benson. Saan nyo kumagundawayan ti panagtalak na kada kayo? Ibilang da ko malaangan nga anak. Karbangak tagragsak iti sidong ti lalaki ngay ayatag. Kan mga ayat unay kanya. Arapaap ti babae, ti maikasal. San pa yan nagmaumaw ti kinaragsak ko? Agasawatan. Kiti napintas launa yan napasamak. Naamiris nila kay Binson ang nagbidot. At nakipagragragsak da nga agasawa ti panagkasarta. Agyaman na klaon na Froilan. Sikat tinagbalin asilaw ko, kabayatan. Ang nakasipsip ng tibiyag ko. Uwan, katagyaman akmat. Tanasarakan ka. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na iti nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.